70 чыл мының алнында Таштып аймаандағы Пыдырах аалда кинде туразы азылған. Пу тусха теере мында сигіс кізі істен салған. Сағам библиотекада Елизавета Баскучекова пастағы ла чылығ тоғызын апарча. Ол 33 чыл культура туразында хоос устағҷы полып, профессиязын алыстырыбызарға сағыныбысхан. Мында истіг паза амыр тоғыс полар тіп, ізенгем ӱлесче кӱлӱк ипчі. Че сынында уламох кӧп хайынарға килісче, аймах марығларда аралазарға, хығырығҷыларның санын хозарға, анаң пасха аалдағы ӱгредіг заведениелернең пик палғалыс тударға. Ідӧк аал чуртазында ӧткін аралазарға кирек. Библиотеказы так-то мин удаа чӧрерге килісче. Пастап ханҷа библиотекарь тоғынған, удаа чӧрчеткем. Тоғыс хоостыра книгалар алып аларға, пасха даа информация интернеттең кӧріп аларға. Ну, Елизавета Петровна тоғын сыхханда ещё хынығ пілдірче. Аймах пасха акциялар сағын табылча мында. Кӧніктірче пісті пеер улуғларды даа, кічіглерді дее. Городтағы паза ааллардағы библиотекалар аразында аймах пасха марығлар чыл сай иртірілче. Оларның санында 10-ҷы чыл республика синінде библиотека хазых чуртасха кӧніктірчеткен кін чӧрім иртче. Пӱӱл мында артыхтарның санында Елизавета Баскучекованың проекті пол парған. Ол аймахтардағы библиотекалар пӧліктерінің тоғызын чахсы кӧзіт пирген. Культура тоғынҷызына чиңіске сығарға аалдағы школа маңат хабасхан. Хада пірге хазых пиктир мероприятиелер иртіргеннер паза чайаачы тоғыстар толдырғаннар. Пастағызын сағын полғам, ноо ниме хайди дее. Анаң Таштыпсары планымны ыс пиргем, піди, піди, пу ниме тіпчем. Анаң олар миге орта, ну, кӧмес исправлять пол пиргеннер, что библиотека тоғызы пасха, а клуб тоғызы тоже пасха. Анаң ары и пастағызын иди сценарий ниме, сразу планны ниме салғам. Эстафета, конкурс плакатов иртірерге. Анаң поход сағынчам, палаларымнаң надо пар килерге. Флешмоб идібізерге за здоровый образ жизни. Мыннаң мындар Елизавета Петровна кинде туразының чуртазын пайыдарға паза алғыдарға пӧгінче. Пӱӱнгі кӱнге мында 500 азыра кізі пір чылда пол парыбысча. Чыындыда 700 азыра кинде саналча, анаң пасха аалдағы чуртағҷылар сыйлаан чӱсче книга алынча пулуңаста хайраллалча. Надежда Боргоякова, Руслан Шалгынов, хабарларға.